Weekend tras di Lombey mi a yuda 30 mayor ku tas di skol, ku uniform di skol. Anto mra, ya, esei ta un di mi plannan ku mi ta tin, anto el a wòrdu kristalisá. Kon bin bo bini e idea pa hasi esaki? Bon, ya, mirando ku e kosnan ta bai, tin be bo mes mester pasa den pa bo por sinti ki otro ta sinti. Dus, ta algu ku mi tambe pasa den. Dus, ta p'esei mi a disidí pa duna un aporte pa yuda esnan ku no tin. Esei ba siel riba bo mes òf bo ta tin otro instansia ku a yuda bo òf amigunan ku a yuda bo? Eigenlijk mi a kuminsá riba mi mes, pero e no a luk mesora, anto e ora einan mi a buska par di amigu ku instansianan ku a yuda mi. Kon e muchanan a reakshoná ora nan haña e kosnan serka bo? Souiso nan a reakshoná kontentu, nan a keda bisa mi danki si mi ta bolbe pasa atrobe. Dus, e ta bira algu ku lo mi bai sigui hasi. Mi ta haña masha great ku men próksimo aña lo bo bolbe bendishoná algun mucha ku algun regalo. Klaro, otro aña nos ta bai pa shen mucha, no 34, pero shen.